Escoge entre ser una víctima de la vida o un aventurero en busca de su tesoro. Todos tenemos cicatrices, algunos en el cuerpo, otros en el alma y otros en el corazón. Pero tú, amigo mío, sé gentil. No dejes que el mundo te endurezca. No dejes que el dolor te haga odiar. No dejes que la amargura te robe la dulzura. Quizás, en algún momento de tu vida, tendrás que llorar de rabia o de impotencia. Si es así, llora, llora con ganas, pero cuando termines, bébete tus lágrimas, y, entonces, ríete, ríete de eso que te ha herido, porque tú, eres más fuerte. Mi bello amigo, ¿sabes que es posible ser feliz y estar triste? La felicidad es una actitud ante la vida y la tristeza es un estado de ánimo. Puedes estar triste por haber perdido a un ser querido, y, a la vez, seguir feliz por la relación que tuviste con él. La vida es como un río que va al mar. Quizás no vayas por donde pensabas, pero siempre acabarás donde necesitas estar. Eso que hoy te molesta, te enseña paciencia. Eso que hoy te duele, te da fortaleza. Eso que hoy te ofende y te enoja, solo te provoca perdón y compasión. En la vida, todos, de vez en cuando, tropezamos con milagros. Esos milagros son esas buenas personas que se cruzan en nuestro camino y nos ayudan en los momentos más oscuros y más difíciles. Si te levantas hoy muy triste, pero gozas de salud, alégrate, porque puedes sentir, reír, amar, soñar, hacer lo que tú decidas, todo depende de tu actitud. Escoge entre ser una víctima de la vida o un aventurero en busca de su tesoro. Tú eliges. Cuidar de ti y hacerte feliz es trabajo tuyo y de nadie más. Entiéndelo. Hay cosas que solo tú puedes dártelas, nadie más. Mi hermoso y bello amigo. No temas al tiempo, nadie es eterno. No temas a las heridas, te hacen más fuerte. No temas al llanto, te limpia el alma. No les temas a los retos, te hacen más ágil. No temas equivocarte, te hace más sabio. No le temas a la soledad, Dios está siempre contigo. Eleva tu amor propio y nadie podrá quebrantar tu corazón. Acostumbra a verte con el mismo amor que miras a las personas que más amas. Siempre hay alguien que te ama tal como eres. Piénsalo, a veces no vale la pena cambiar. Eres lo que eres, cambia solo para mejorarte, pero no cambies nunca por complacer a los demás. Ser una persona auténtica es no tener necesidad de la aprobación de los demás para sentirte bien con lo que haces. Mi bello amigo. Recuerda que un día llegará ese te quiero, por el cual valió la pena soportar tantas decepciones. Ese te quiero que te sacuda bien fuerte, que te saque la tristeza y la amargura, y que arregle ese desastre que llevas dentro de ti. Ese te quiero, llegará, no lo dudes jamás. Al despertarme esta mañana, me preguntaba, ¿qué voy a hacer con mi vida? Y ahí mismo, en mi habitación, encontré la respuesta. El techo me dijo, tú puedes llegar alto. La ventana me dijo,
Observa y disfruta lo maravilloso que hay en el universo. El reloj me dijo: valora, cada segundo de tu vida cuenta. El espejo me dijo: autoexamínate antes de actuar. El calendario me dijo: actualízate, vive el presente. La puerta me dijo: abre la mente y el corazón para luchar por tus metas. El piso me dijo: arrodíllate y nunca te olvides de orar. Aprendí que solo yo y nadie más tengo que cuidar de mí, que solo yo puedo hacerme feliz. Mejor temprano que tarde, pero aprendí. ¿Y sabes qué? Nunca me arrepiento de las veces que sufrí, porque cargo mis cicatrices como si fuesen medallas. Aprendí a caminar con heridas en mi corazón. Aprendí que el amor duele y duele mucho. Abracé a falsas amistades. Ofrecí, te quiero, a quien no lo merecía. Entregué todo a quien no supo valorarme. Dediqué mis versos a quien no sabía leer poesía. Enseñé lo hermoso que era la vida a quien no quería ver. Y me acerqué a personas que eran frías. Te daré un truco para ser feliz en la vida. Ignora a quien te ignora, y, antes de que vayas a morir por nadie, primero mira quién es capaz de morir por ti. Si tienes que hacer alguna locura por amor, hazlo, nadie lo entenderá, pero tu corazón lo agradecerá. Sé la persona que quieres atraer, y cambia por adentro, para ver resultados afuera. Lo que guardas, se pudre o se olvida. Lo que entregas, florece. Utiliza tu sonrisa para cambiar este mundo, pero, no dejes que este mundo cambie tu sonrisa. Quien te hace daño hoy, es quien mañana te necesita. Y a quien desprecies hoy, mañana puede ser tu tabla de salvación. Si un día tienes ganas de llorar, por favor, llámame. No prometo hacerte reír, pero puedo llorar contigo. Si un día quieres huir, llámame. No detendré tu huida, pero puedo ir contigo. Si un día no quieres escuchar a nadie, llámame. Prometo estar ahí contigo, prometo permanecer quieto. Pero si un día llamas y no encuentras respuesta, ven a verme, tal vez ese día te necesito. Hay palabras que abren heridas y otras que abren caminos. Hay problemas que parece que nos desordenan la vida, pero al final le dan el orden adecuado. Recuerda que siempre hay alguien espera por tu luz, para que le ilumine su camino. Alguien que espera por tu amor, para ser feliz. Eres tu mejor ayuda y tu mejor sostén, cree en ti más que en nadie. Cree en ti, aunque nadie más crea. Hasta los deseos más imposibles pueden llegar a hacerse realidad. Solo tienes que poner un poco de esperanza a los sueños, y un poco de fantasía en la realidad. Vive y sé feliz, sin tener que demostrarle nada a nadie. Eres suficiente con o sin la aprobación de los demás. Trátate bien. Quiérete. Cuídate. Consiéntete todo. Y nunca te hagas sufrir, porque solo a ti te debes todo y siempre tendrás necesidad de ti. Respétate lo suficiente como para alejarte de lo que sea que no te sirva, no te haga crecer o no te haga feliz. Cuando te permites lo que mereces,
atraes lo que necesitas. Ayuda a los demás, pero no te hagas pedazos por mantener a los demás completos. Nunca cierres los ojos para el mundo, pues hay alguien que espera el brillo de tu mirada. No te rindas, por favor, no cedas, aunque el frío queme, aunque el miedo muerda, aunque el sol se esconda y se calle el viento. Aún hay fuego en tu alma, aún hay vida en tus sueños. Porque la vida es tuya y tuyo también es el deseo. Porque cada día es un comienzo nuevo. Porque esta es la hora y el mejor momento. Comienza otro día, comienza otra oportunidad de ser feliz. Que hoy te vaya bien en tu vida y el éxito te acompañe. La sonrisa es el único virus que no hace daño al alma. Siempre sonríe, a pesar de los daños. Cuando veas que tu miedo más grande es tu mayor maestro, entonces comenzarás a agradecer y a reconocer la lección. Sé fuerte, no importa por lo que estés pasando ahora, ninguna pena es para siempre. Llora si tienes que llorar, pero después, seca las lágrimas y sigue adelante. No te detengas. Si tienes que llorar hoy, llora, porque algún día te reirás de los problemas que tienes ahora. Pero, luego, levántate, sonríele a la vida y sigue tu camino. Es tiempo de ir hacia adelante y ser feliz. Sonríe, hazle saber a todos que hoy eres más fuerte que ayer. No permitas que una sola nube, por oscura que sea, por grande que resulte, oculte tu cielo. Busca el sol, porque sigue ahí, detrás de esta nube. Sonríe, porque es la llave que encaja en la cerradura de todos los corazones. La vida es hermosa cuando puedes ser feliz con poco. Cuando sabes soñar, reír, esperar y amar. Cuando reconoces lo bendecido que eres, por lo que tienes. ¿Sabes, amigo mío? Eres lo que haces, no lo que dices que vas a hacer. No seas infeliz por las cosas que la vida te quita, sé agradecido, porque un día te las entregó. A veces la tormenta llega, pero no para ahogarnos, sino para limpiarnos el camino y hacernos florecer. Vive el presente. No somos tan importantes como nos creemos. Algún día no estaremos aquí y el mundo seguirá girando. Nunca te quejes. No te quejes de tu casa, algunos no tienen donde dormir. No te quejes de tus hijos, algunos nunca podrán ser padres. No te quejes de tu trabajo, algunos batallan por tener uno. No maldigas tu vida, algunos tienen enfermedades incurables. La vida es un regalo de Dios, no la malgastes, agradece y sé feliz. Jamás olvides que tu vida es más grande que tus miedos. Que tus fuerzas son mayores que tus dudas. Que aunque tu mente esté confundida, tu corazón siempre sabrá la respuesta. Con el tiempo, lo que hoy es difícil, mañana será un tesoro. Esfuérzate por lo que realmente tiene sentido para ti, y ten la virtud de saber esperar. Porque todo lo que tiene que ser, será. La vida es bella con su ir y venir. Con sus sabores y sinsabores. Aprende a vivir y disfrutar cada detalle. Aprende de los errores,
pero no vivas pensando en ellos, pues siempre suelen ser un recuerdo amargo que te impide seguir adelante. Las heridas fuertes nunca se borran de tu corazón, pero siempre hay alguien realmente dispuesto a sanarlas. Yo, mi hermoso amigo, aprendí que en esta vida, nada es seguro, solo la muerte. Por eso disfruto el momento y lo que tengo. Aprendí que nadie me pertenece, y aprendí que estarán conmigo el tiempo que quieran y deban estar. Y quien realmente está interesado en mí, me lo hará saber a cada momento. Que la verdadera amistad, sí, existe, pero no es fácil encontrarla. Aprendí que quien te ama, te lo demostrará siempre, sin necesidad de que se lo pidas. Que ser fiel no es una obligación, sino un verdadero placer cuando el amor es el dueño de ti. Eso es vivir. Y también aprendí esto. De tanto perder, aprendí a ganar. De tanto llorar, se me dibujó la sonrisa que tengo. Conozco tanto el piso, que solo miro el cielo. Toqué tantas veces fondo, que cada vez que bajo, ya sé que mañana subiré. Me asombro tanto como es el ser humano, que aprendí a ser yo mismo. Tuve que sentir la soledad para aprender a estar conmigo mismo, y saber que soy buena compañía. Hay días en los que se me desordena la vida. En los que se me derrumba la sonrisa. En los que el corazón se me complica más de lo normal. Tengo días en los que no me hacen bien las visitas. En los que me vuelvo un poco pesimista y todo me da igual. Pero, he aprendido a soportarme. A tenerme la suficiente paciencia. A llevarme bien conmigo, para enfrentar mi realidad. ¿Cómo pretendes volar, si no te alejas de los que te arrancan las plumas? Lo que hoy parece un huracán en tu vida, mañana comprenderás que solo era el viento abriéndote un nuevo camino. La vida es muy corta para deprimirte, preocuparte o guardar rencor. Perdona. Ama con todas las fuerzas. Haz lo que te gusta y sonríe, mientras puedas. A veces, la vida te pone a prueba para ver si eres lo suficientemente fuerte para seguir adelante. Quizás, en algún momento, tendrás que llorar de rabia o de impotencia. Si es así, llora, llora con ganas, pero cuando termines, bébete tus lágrimas, y, entonces, ríete, ríete de eso que te ha herido, porque tú, eres más fuerte. Escoge entre ser una víctima de la vida, o un aventurero en busca de su tesoro. Puede ser un héroe el que triunfa, o el que sucumbe, pero, jamás, el que abandona el combate. Nunca jamás abandones. Hoy, es momento de dejar lo malo atrás. Momento de abrir el corazón, de sanar tu alma. De buscar lo que te traiga calma. Es momento de no pasar la página, sino de cambiar de libro y cuaderno. Para empezar a leer y escribir algo nuevo. Es momento de amarte más. De ser feliz a pesar de tus cicatrices. Es momento de bailar con la vida. De emprender diferentes rumbos. De mover barreras. De descubrir otros mundos. De saltar todos los muros. Es momento de abrir los ojos. De exhalar el pasado. De respirar el presente. Y de inhalar en futuro.
Hoy es momento de expulsar los ayeres, para poder comenzar un mejor mañana. Si crees en ti, aunque los problemas no se irán, descubrirás un universo de oportunidades que otros no pueden ver. No te quedes esperando que tu barco llegue a ti, nada hacia él. Los pesimistas solo ven un final sin esperanza. Los optimistas vemos una esperanza sin final. Súmate al segundo grupo si quieres ganar. ¿Te sientes solo? Mira alrededor y encontrarás a mucha gente esperando por tu sonrisa, para acercarse más a ti. ¿Quieres ser alguien especial? Solo sé tú mismo. Recuerda. A veces y solo a veces. Retirarse no es rendirse, ni estar en contra es agredir. Cambiar no es hipocresía, y derrumbar no es destruir. Estar a solas no es apartarse. Quedarse quieto no es por pereza, ni cobardía es sobrevivir. Sumergirse no es ahogarse, ni retrocedes para huir. No se desciende trastabillando, ni el cielo ganas por bien sufrir. Y las condenas no son eternas, ni por perdones vas a morir. A veces y solo a veces. Hace falta lograr soltarse. Izar las velas, abandonarse. Dejar que fluya, que el viento cambie. Cerrar los ojos y enmudecer. Un día, me dijo un sabio, que para ser fuerte, no es necesario levantar mucho peso. Con levantar el tuyo cada vez que te caigas, es suficiente. Siempre hay una esperanza que florece en el corazón, cuando se apagan las luces de la realidad y se encienden la de los sueños. Aprende a quererte y a respetarte, porque tendrás que vivir contigo toda la vida. Jamás permitas que alguien te menosprecie o te humille. Si te valoras a ti mismo, el mundo a tu alrededor también lo hará. Si alguien te dice, no eres lo que esperaba, tú, solamente respóndele. No, no soy lo que esperabas, porque soy más de lo que buscabas. El destino decide quién entra en tu vida, pero solo tú decides quién se queda. Invierte todo lo que puedas en ti. Ten presente que tu proyecto más importante, eres tú. Aprende a quererte y nadie podrá hacerte daño jamás. No mires atrás y preguntes. ¿Por qué? Mira adelante y pregúntate. ¿Y por qué no? Tu vida irá hacia adelante cuando te apartes de las personas que te llevan hacia atrás. ¿No puedes con todo a la vez? Hazlo por partes, pero no te detengas, no te rindas, no te dejes vencer. Lucha por ti mismo, por lo que eres, por quién eres. Serás feliz, dijo la vida, pero primero te haré fuerte. A veces lo que parece un final en la vida, realmente es un nuevo comienzo. Llorar no es más que lavar los ojos, para ver con más claridad la realidad. Nadie encuentra su camino sin haberse perdido antes varias veces. Recuerda. La vida no te da lo que quieres, sino lo que necesitas para evolucionar. La vida te lastima, te hiere, te atormenta, hasta que dejas tus caprichos y berrinches y agradeces respirar. La vida te oculta los tesoros, hasta que emprendes el viaje, hasta que sales a buscarlos. La vida te niega a Dios,
hasta que lo ves en todos y en todo. La vida te acorta, te poda, te quita, te rompe, te desilusiona, te agrieta, hasta que solo en ti queda amor. Envejecemos no cuando se nos arruga la piel, sino cuando se arrugan nuestros sueños y la esperanza. La única vez que se debe mirar hacia atrás en la vida, es para ver lo lejos que hemos llegado. No importa si el día está oscuro dentro o fuera de ti, enciende tu luz. Algunos esperan y desean verte brillar. No te conformes con poco, cuando mereces mucho más. No aceptes menos de lo que vales. No te descuides, piensa que eres el proyecto más importante de tu vida. Estas dos grandes verdades, necesitas recordártelas siempre, especialmente cuando te desanimas o desalientas por alguna razón. Puedes más de lo que te imaginas y vales más de lo que piensas. Si fallaste ayer, no importa, hoy tienes la oportunidad de comenzar de nuevo. No culpes a la gente por decepcionarte, mejor cúlpate a ti mismo por esperar demasiado de ellos. Los malos momentos dejan de parecernos tan malos, cuando empezamos a reconocer que nos dejaron lecciones muy buenas. Lo bueno de los tiempos difíciles es que siempre ahuyenta a los falsos amigos, y nos damos cuenta de quiénes son los verdaderos. A veces, continuar, simplemente continuar, es un logro sobrehumano. A veces, ignoramos nuestra verdadera estatura hasta que nos ponemos de pie. No dejes nunca que los ruidos de las opiniones de los demás acallen tu propia voz interior. No depende de ti ser rico, pero de ti depende ser feliz. Las mejores cosas de la vida no son las que has comprado ni adquirido. Son los momentos vividos, las emociones sentidas, los recuerdos felices y las lecciones aprendidas, pero sobre todo, el amor recibido. No pide más, vive más. Sé feliz, no porque todo sea bueno, sino porque puedes ver lo bueno en todo lo que te rodea. No vivas para llenar las expectativas de nadie, solo las tuyas propias. Con eso ya es más que suficiente. Quien con la mente sueña, su corazón no envejece. No dejes de soñar nunca. Solo imagina lo precioso que podría ser arriesgarse hoy, y que te salga bien. No dejes tu alegría, tu paz, ni tu vida, en las manos de nadie. Tú y solo tú eres responsable de tu felicidad. La felicidad espera todos los días a la vuelta de una esquina. Actitud es atreverse a doblarla. Nunca te compares con nadie, y más aún, nunca te dejes impresionar por nadie, porque tú eres único e irrepetible. Aprender es siempre un regalo de la vida, incluso cuando el dolor sea el maestro. La carrera de la vida no es una carrera de velocidad, sino de resistencia y depende mucho de nuestra actitud. Las cosas buenas llegan a los que saben esperar, y las mejores, a los que no se rinden, ni dejan de luchar. Si sufres por algo, oblígate a recordar un momento alegre de tu vida. Quedarse en lo conocido, por miedo a lo desconocido, es como mantenerse con vida, pero no vivir.
Amado será el que ama, besos, recogerá quien siembre besos. Sonríe siempre y nunca te rindas, tu sonrisa podrá ser la luz por las que otros se guíen hacia la felicidad. Eres eso que piensas y que deseas con todas tus ganas. Puedes ser luz, alegría y felicidad. Tú decides. La verdadera libertad es liberarse de la opinión de los demás. Entierra tus malos recuerdos y nunca les lleves flores. Nunca te resignes a nada, porque la resignación es un suicidio cotidiano. Haz que el presente sea tu lugar preferido, que el pasado solo sea un recuerdo, y que el futuro no te cause temor. ¿Sabes lo que es un ganador? Un ganador es solo un perdedor que enfrentó la vida y nunca se dio por vencido. Cuando veas que tu miedo más grande es tu mayor maestro, entonces comenzarás a agradecer y a reconocer la lección. La vida es hermosa cuando puedes ser feliz con poco. Cuando sabes soñar, reír, esperar y amar. Cuando reconoces lo bendecido que eres por lo que tienes. Gracias a las tormentas, los árboles echan raíces más profundas. Que ningún obstáculo te detenga, porque solo tú estás al mando de la nave de tu vida. Quiérete y admírate a ti mismo por todo lo que has luchado y superado en silencio y a solas. Te lo mereces. Sigue adelante y lucha por lo que quieres. Ya llegará el día que comprenderás que todo el sacrificio valió la pena. Querido pasado, gracias por lo bueno y lo malo. Te elegí en aquel momento presente, fuiste lo que creí conveniente. Algunas cosas salieron mal, pero a mí no me debo de juzgar. Porque de la ignorancia del pasado, salió la sabiduría del presente. De los errores salieron lecciones. De la adversidad surgió oportunidad. Del dolor entendí lo que es el amor. De lo peor entendí lo que es mejor. Gracias, porque de ti nació mi presente, y, ahora, te suelto para seguir con la mirada de frente. Disfruta de la vida. Diviértete. Sé amable. Ten valor. Ten amigos. Sé honesto. Ríe. Muere con dignidad. Haz tu mejor esfuerzo. Es todo lo que tenemos. Si alguna vez vas a disfrutar de la vida, ahora es el momento. No mañana, ni el próximo año. Ni en alguna vida futura después de haber muerto. El aquí y ahora debe ser el objeto central de tu felicidad. Hoy, es momento de dejar lo malo atrás. Momento de abrir el corazón. De sanar tu alma. De buscar lo que te traiga calma. Es momento de no pasar la página, sino de cambiar de libro y cuaderno para empezar a leer y escribir algo nuevo. Es momento de amarte más. De ser feliz a pesar de tus cicatrices. Es momento de bailar con la vida. De emprender diferentes rumbos. De mover barreras. De descubrir otros mundos. De saltar todos los muros. Es momento de abrir los ojos. De exhalar el pasado. De respirar el presente. Y de inhalar en futuro. Hoy es momento de expulsar los ayeres,
para poder comenzar un mejor mañana. Cuando vences tus miedos, entonces destruyes tus límites. Tenlo presente. El brillo de cada día no depende del sol, sino de tu actitud y de la sonrisa que sale de tu corazón. Soy Jorge. Millones de gracias por escucharme una vez más, mi hermoso amigo. Que la vida te colme de bendiciones. Gracias.